Yn gyntaf, ar am. Helo, symai, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwylio neu'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, bodlediad lle mae yna Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn llwyddo yn araf bach i addysgu Cymro o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry... Ar am. Ar am llais awdurdodol. Jerry, sŵ ti? Da iawn, rwyt ti. Dwi'n iawn, sti. Dwi'n mynd i fylchu drwy'r bedwaredd wal, fel da chi ddramodwyr yn ei alw o, Jerry, a dweud bod ni, mae'r benod yma chydig bach yn wahanol, oherwydd am y tro cynta erioed, mae'r coblynod technolegol wedi llwyddo i fita pennod ar un i recordio rywsyd neu gilydd, sy'n golygu bod ni'n ail-recordio'r benod hon. Ar frys gwir. Ar frys gwir. A finna yma ar gyrion Oslo. Mae'n pentra fach enw Fagerstrand, edrychwch ar y map. A mae Jerry, lle wyt ti heddiw, Jerry? Dwi'n mewn dinas fechan o'r enw Bangor, enwocaf Cymru. Yn y coleg ar y Bryn. Yn y coleg ar y Bryn, yn Bangor. Hyfryd. Cofio fi at fy rieni pan ti'n gadael. Unai. Reit, oce. Felly, wel, dwi'n gwybod lle da ni'n mynd heddiw, achos bod ni'n ail recordio Goronwy Ddu, Goronwy Owen, un o feibion enwocaf, neu dyla fod yn un o feibion enwocaf Ynys Môn. Ie, hollol. Ie, felly, yn benod dwytha, da ni'n sôn am gylch y Morrisiaid Môn, y 4 brawd Morris a'i cydnabod ynddo. Ac mewn ffordd, Goronwy Owen yw'r bardd a wireddodd ora delfrydau o ran esthetic, o ran llenyddoldeb, o ran llenyddiaeth Gymraeg o bob math. Goronwy Owen lwyddodd ora i wireddu'r delfrydau oedd gan gylch y Morrisiaid fel bardd, lle o ran ei waith creadigol ei hun, de. Ac fel yn deud tro dwytha, un o'r pethau sy'n wych am y Morrisiaid a'i ffrindiau, a'i cydnabod, yw'r ffaith bod yna gymaint o'i llythyrau nhw wedi goroesi. Felly, ydych chi'n gallu gweld y modd maen nhw'n sôn am dan nhw eu hunain ac am ei gilydd yn eu llythyrau, de. Ac dyn ni'n gallu gweld pan oedd y brodyr Morris yn dechrau darllen cywydda ac awdla Goronwy Owen yn dechrau gweld, achos o'n bach yn iawn yn nhw, de, felly, pan oedd o'n dechrau blodeuo fel bardd ac yn cyfnewid cerddi trwy gyfrwng llythyrau. Da chi'n gallu gweld y cyffro, mae'n lythyr sgwennodd William Morris a Richard Morris i frawd yn 1752 yn deud fel hym am Goronwy. Ni feddyliais fod y fath ddyn ar wyneb y ddeiar, ynddo. Ar ran ei farddoniaeth. Oedden nhw'n deud pethau eitha dyfril amdano fel unigolyn weithio yn canmol i waith. A wedyn eto, William a Richard Morris, yr un flwyddyn 1752 yn deud, siampl hynod y welwn yn awr yng Ngronwy fardd, sydd yn mwynhau awenydd Taliesin, Myrddin neu rhywrai ohonyns, de. Ac fel yn deud weitha. Ia, so felly, dyna, so, jyst i ni gael troi, jyst i atgoffa'n hyn, be oedd y delfrydau hynny oedden nhw wedi bod yn chwilio amdano? Da ni'n mynd yn ôl i'r Welsh Augustinians chwadal... Ia, na ni sôn am hwnna nes ymlaen heddiw, de. Ond hefyd, dwi'n meddwl fel yn crynhoi tro dwythaf drafod Lewis Morris yn benodol o'r Morrisiaid yn gyffredinol, y nod i raddau oedd gwneud yr hen yn newydd, hynny yw ailgydio yn yr hen safonau, hen farddoniaeth Gymraeg, a'i wneud yn ffres ac yn berthnasol o'r newydd mewn oes newydd. Felly, dyn ni gweld William Morris yn dweud, mae'n mwynhau awen Taliesin y Myrddin, rai o'r cynfeir sy'n sefyll ar ddechrau traddodiad barddol Cymraeg. Felly, ydych chi'n gallu gweld rhyw gyffro felly yn y ffordd maen nhw'n trafod hynna. Ond na ni ddod nôl, mae'n rhan arall o'r aesthetig. Nes ti gyfeirio at deitl llyfr Saunders Lewis, A School of Welsh Augustines, ar ei drafod hynna mewn munud cyn dechrau tyrchu mewn i'w farddoniaeth yn fanwl, lly. Ond mae chydig o'i hanes da, yn gynta. Gafodd ei ennill y flwyddyn 1723, Ynys Môn, wrth gwrs, Rhos y Fawr, de.
sef Bryn Teg, mae'r pentre yn cael ei alw heddiw, de. Bryn Teg, mae gennau deulu yng Nghyfraith yn byw yna, de, gennau gysylltiadau agos ag ardal Goronwy Owen, Bryn Teg neu Rhosfawr, Sir Fôn. Mi oedd ei dad, doedd ddim yn deulu cyfoethog o gwbl, ond mi oedd ei dad o'n fardd gwlad, yn ymrysona mewn rhyw steddfodau bach, mewn tafarndau a rhywbeth o felly, de, felly dysgodd Goronwy ar y dechrau gan ei dad o ran y cyngenyddion a sut i lunio englyn, ond oedd ragor gan Lewis, Morris ac eraill yn de. Mi oedd mam y Goronwy Owen yn gweithio fo morwyn yng nghartre Morrisiaid yn de, felly perthynas meistri a gweision mewn ffordd sydd, ydych chi'n gallu synhwyro hynna, fel ddedais i, bod nhw'n canol barddoniaeth Goronwy, mae Lewis yn ywedig, a mae nhw'n sôn amdano fo yn bersonol mewn ffordd eitha snobyddlyd ac eitha cas y dyn gwir weithiau de. Ond mi gafodd o nawdd cefnogaeth gan Lewis, Morris ac eraill o ran addysg, mi ath o, groesi'r bont i ddod o Ynys Môn i le dwi wan yn Mangor i fynd i Ysgol Friars i studio Lladin a'r clasuron, felly cyn gadael yr ysgol, oedd yn gwybod tipyn am Ladin ac feirdd mawr Lladin, yr hen Rufain, cicro, fersiol ofydd, yn gwybod am waith Erasmus y dyneidiwr ac yn y blaen. Ac ie, Lewis Morris wedi gymryd o dan ei adain i raddau helaeth iawn, gweithio'r gwahaniaethau rhwngthyn nhw de. Mi ath o i Rhydychan yma chydig bach, ond doedd gynno o foddion i aros yn Rhydychan, wedyn dim efo fel llawer iawn o feirdd a llenorion eraill yn y cyfnod yn dilyn gyrfa yn yr eglwys. Felly fel y Morrisiaid eglwyswr oedd o, yn geidwadol iawn o ran ei grefydd, yn gwrthwyneb i Williams Pantycelyn a'r Methodistiaid de. Ac wedyn mi gafodd o gyfres o rhyw fywelaetha ac oedd o'n wynidog mewn eglwys yn Lloegr roler yn Northolt, sy'n bellach rhyw fath o suburb i Lundain, ond rhyw bentra tu allan i Lundain oedd ar Ti'n gwybod be, mae o'n eitha enwog i'r rhai o'n is o diddordeb mewn polisi amddiffyn, achos mae'r RAF hefo maes awyr yn Northolt. Dyna pan mae o'n, os i'r gradda bod yn enwog bellach, dyna pan mae fyna'n enwog. Wel, mae wedi anfarwolu oherwydd gwaith Goronwy Owen i drafod cywydd sgwennol tra oedd o byw yn Northolt yn Lloegr mewn cwbl o funudau da. Ond dwi'n cael yr acraff a Goronwy wastad yn amfodlon i fydd, o wastad yn cwyno. Oedd gyda fo, oedd o'n gwybod i fod o'n ddyn gyda gallu sylweddol, ac oedd o wastad yn teimlo fod o'n heiddi gwell gyflog, gwell le, mwy o statws yn y byd, wastad yn cwyno am hynna. Ond oedd dipyn o feddwy'n hefyd, mae'n debyg. Mae yna lythyr gen i'r Morrisiaid wedi bod mewn cyfarfod yn Llundain gyda chymdeithas y Cymrodorion. Cofiwch chi, un o'r Morrisiaid, Richard Morris, helpu sefydlu'r Cymrodorion. Ac oedd, dyna Lewis, un o'n wedi bod yn Llundain, ac mi oedd Gronw neu Gronw fardd neu gwrdd yna wedi meddwi fel tho yn y cyfarfod. Be bynnag, ond yn y pen draw, mi nath derbyn gwahoddiad i gymryd swydd draw yn America, yn Virginia. Oedd yn drefedigaeth Brydeinig, cyn yr Unol Daleithiau gael ei ffurfio. Felly dyma fo'n ymadol a Lloegr, achos yn Lloegr yn byw, ddath o ddim yn ôl i Gymru i weithio. 1758, a mynd i gynta i gael swydd o. Mae'n debyg fel rhyw fath o athro yn y coleg, yn gyfrifol am ddysgu Lladin yn y coleg, ond yn bendant fel prifathro ar ysgol ramadeg oedd yn gysylltiedig â choleg William and Mary yn Virginia, sydd dalyd y hen goleg, Ond oherwydd i broblemau personol, bod yn deg, bu farw i wraig a babi ar y llong ar y ffordd allan, oedd o'n gorfeddwi, a mi gollodd y swydd yn weddol fuan, a dyma fo'n prodi rhyw Saesnes, oedd yn weddw o Saesnes, ac felly trwyddi hi mynd yn berchenog ar blanhigfa tobacco yng nghefn gwlad Virginia, mynd yn gyfforddus iawn i fyd o'r diwedd. Ac erbyn diwedd ei oes, dyn ni'n gwybod yn ôl y wyllus Goronwy Owen, oedd yn berchen ar 4 o geithwision ar ei blanhigfa tobacco yn Virginia. Felly oedd o wastad yn cwyno nad oedd yn cael chwarae teg, oedd ddigon fodlon i fod yn berchen ar geithwision. Y cymeriad diddorol am lawr o'r yma. Mae yna bob math o beth, unwaith eto, yn llythyr am Morrisiaid. Mae rhyw lythyr gan William Morris at un o'i frwchtwyr yn dweud, digri oedd i
grono, brodi, a an English lady forsooth. Dwi'n sôn bod y llythyr yn facaronic yn cymysgu Cymraeg a Saesneg. Digri oedd ei grono brodi an English lady forsooth. A wedyn honno a ymlyd awen a'r ffo yn ddiddadol ynddo. Ac yn wir sgwennodd Goronwy Owen bron ddim byd ar ôl ymsefydlu Virginia, mon awdl fawnad yw hen athro bardd Lewis Morris ynddo. Be bynnag, yna lot i Dwi'n iawn i feddwl bod o ddim wedi siarad lot o Gymraeg yn ei gyfnod ola. Yn union, ond dyn ni am drafod hynna, dwi'n meddwl yn y bennod nesa. So ni ddim feddwl i ormod heddiw. Mae'n rhyw hanner con dod yn ôl i mi, Jerry. Cofnod Goronwy Owen yn Virginia. Ond just gan ddod nôl at Loegr a Chymru, ynddo, mi oedd y Morrisiaid yn ceisio cael, neu rhai o'n nhw'n ceisio cael swydd eglwysig i Goronwy yng Nghymru, achos mae'n ddyn gallu, mae'n fardd gwych, oedd nhw eisiau i gael yn ôl yng Nghymru. Mae'n y lythyr gan Richard Morris at Esgob Bangor. Dwi'n gallu sbio allan trwy fy ffenest yma a gweld Cydurlan Bangor ar fyna. Zachary Pierce, Esgob Bangor, llythyr sgwennodd Richard Morris y flwyddyn 1753. A mae wych de. Fedra ddim yn rac yn Saesneg, fysa ti'n well yn un, mae'n siŵr. The giving of, yn trwy ddarbwyllo Esgob Bangor i roi swydd I Goronwy Owen in esgobaeth Bangor yn yr eglwys de. The giving of bread to this poor man, and you Goronwy Owen, in any part of Wales, will be doing a very eminent service to the Welsh in general. His writings will do honor to his country, and sure I am, were there many such as him amongst the Welsh clergy, that their labor would greatly stop the progress of the mad Methodists, who have in a manner bewitched the major part of the inhabitants. Clywch. Y gwrthdaro yma rhwng y Methodistiaid a'r Unneilltu Radicalaidd a'r Anglicaniad ceidwadol de. Felly fel dwi'n ei pwysleisio droion, doedd llenyddiaeth Gymraeg yn y cyfnod ddim yn unffurf o gwbl. Mae'n lot o wrthdaro ideolegol fel dyn ni wedi drafod o blaen. Ond be bynnag, ddath Goronwy Owen ddim yn ôl i Gymru, be bynnag de. Felly gan bod ni'n trafod hynny, beth am dreth y dyfyniad cynta? Iawn, mond tamad o gywydd gyda fo, ac mond cerddi caeth oedd yn cyfansoddi, cywyddau awdla fel y beirdd canoloesol yn y nod. Tamad ddim yn y ddyfyniad cynt Richard, tamad o'i gywydd Hiraeth am fon, ac wrth ti ddarllen, rhaid ti gofio na fath yn ôl i fon, der ôl symud i Loegr. Da ni fon hwysion o dda iawn am hyreithu am fon, Jerry. Fyddai'n darllen hwn efo deigryn yn fy llais, de. Yeah. Y lle bym yn gware gynt, mae dynion nad hamwynynt, cyfaill neu ddau am cofiant, prin ddau lle roedd gynnau gant. Dyn didol, dinod ydwydd, ac I dir môn estron wydd. Diethyr un hiaith, hydriaeth hen, diethyr I berwawd awen. Ie. Mae wych ydi. Y lle byd mewn gwara gynt, yn chwara gynt, pan oedd yn blentyn yn chwara, mae dynion am hadwynynt. Sydd yn mynd nabod yn dweud. Cyfaill neu ddau am cofiant, prin ddau lle roedd gynnau gant. Jerry. I dir Môn estron wyf, fel dyna chdi yn byw yng Nghaerdydd neu ar hyn o bryd yn Norwy ac mi gallu yn ieithu. A wedyn, a mae'r thema yn ymddangos nifer o weithiau I waith, a weithiau mae'n ymddangos mewn cerdd nad yw'n sôn am Hiraeth fel y cyfan. Na ni darllen dau gwplod o gywydd arall gyda fo. Nid cywydd, awdol, y denig gwir. Yn cerdd gaeth, a gen i rai o'r hen lysurau, traddodiad o lle. Gyfuned Goronwy Ddu o fon, y dyfyniad nesaf. Yr hyn mae'n gofyn amdano fo. Be di gofuned, Jerry? Gofyniad, yr hyn mae'n gofyn amdano. Oce, gofyniad, oce. Pa bagar ryfain gowrain geirau, Llundain I Sais, lle nid oes eisiau, caraf rosydd bronydd brynau rhywiog y môn doreithiog a'i man drythau. Yey, da iawn. Rhyfain i'r pab Llundain I Sais, ond Ynys Môn iddo insa. Môn doreithiog a'i man drythau. Hyfryd iawn. Ie. Ac felly, I ddod nôl at dy gwestiwn ar y dechrau heddiw, Richard, am yr aesthetig, wel, mae yna sawl
ongl mewn ffordd o ran hynny. Gynta, fel dyn ni wedi bwysleisio, mi oedd y Morrisiaid a'i cyfeillion am geisio wneud yr hen rinweddau Cymraeg yn newydd gan ailafol enghraifft yr hen feirdd canol oesol. Cofiwch mi oedden nhw'n astudio llawysgrifau gyda'r hen farddoniaeth Cymraeg canol oesol. Felly o ran y ffurf de, gynghanedd, a mesurau caeth, ceisio sgwennu cywyddau gawdla fel beirdd Cymraeg gorau'r oesau canol. Gen hynny o beth, fe oedden nhw'n hollol wahanol i Williams Pantycelyn unwaith eto, ynde. Wedyn, o ran cynnwys, mi oedden nhw, fel ddedol Saunders Lewis yn ei lyfr gynt, A School of Welsh Augustans, mi oedden nhw hefyd yn ceisio coleddu a roi ar waith ystheteg Awgwstanaidd, hynny oedden nhw'n arddel Awgwstaniaeth neu glasuriaeth, nid glasuriaeth Gymreig o ran ei hen glasuron. Wanta, na i o'r symleiddio, ond yn fras mae Awgwstaniaeth yn farddoniaeth sy'n pwysleisio, neu mae'n nodweddu barddoniaeth sy'n pwysleisio nodweddion y bywyd da. Hynny yw, mae rhaid cael cydbwysedd mewn bywyd, de. Peidio bod yn ormodol o ran hynny, cael cyfeillion a crefydd a dywylliant, llenyddiaeth, popeth yn ei le, ynddo. Hynny yw, yn y pen draw, mae'n llenyddiaeth waraidd iawn mewn ffordd, ynddo. Yeah. Ond i gliro... Sir Jerry'n egluro'r apel i Saunders Lewis yn dyri? Holl. Mi fydda fo hun yn union yn y patrwm yna. Yn waraidd iawn, yn union. Beth sy'n cyfri, de. Gan gynnwys Chateau Le Cam. Yn union, yn meddwl, oedd yn o leia un botel o wyn coch da wrth sgwennu y llyfr yna, de. Mwy na hynny, mae'n siŵr. Yn union. Ond hefyd, jyst i egluro'r gwaniaeth rhwng Awgwstaniaeth a clasuriaeth, mae'n drysu pobl, de. Hynny yw, mae clasuriaeth yn golygu arddel themau, delwyddau, esfeteg, yr hen gelwyddydau clasurol, yr hen ddrifan y Groeg. Ond mae Awgwstaniaeth yn cyfeirio at gyfnod penodol iawn, sef adeg teyrnasedd Augustus yn Rhufain, rhwng 27 cyn Crist a 14 oes Crist. Felly cyfnod penodol iawn pan oedd yna rhyw ffrwydrad o farddoniaeth Rufeinig gwych o lot o feirdd. Felly dyna bedio. Ond hynny yw, fel dwi'n dweud weithio wrth y myfyrwyr yma Mangor pan dwi'n ceisio gliro hyn, mae pob enghraifft o Awgwstaniaeth yn glasuriaeth, yn dydy pob enghraifft o glasuriaeth ddim yn Awgwstaniaeth. Mae pob... Hynna'n gwneud synwyr. Mae'n neud i fi feddwl, dipyn bach, ti'n gyfarwydd ar pensau'r Catalanaidd Gaudi? No, of course. Mae yna ddyfyniad gen Gaudi sy'n dweud bod gwreiddioldeb yn gorwedd yn dychwelyd at dywreiddiau. So, ti'n modd, mae yna ryw elfen o hynna yn does? So, bod... Oes, ond gwreiddiau... Yn ail darganfod ysbrydoliaeth drwy mynd yn ôl at y gwreiddiau. A dyn ni wedi trafod hyn rhai penodau wrth drafod a dadenu dysg yn yr 19 ond fel gyda'r dyneiddwyr neu rhai o'r dyneiddwyr Cymraeg yn ôl yn yr 19 felly hefyd mae'r glasuriaeth yn ddeiblyg mewn ffordd. Clasuriaeth fel yr oedd beirdd Saesneg a mae'n llefydd eraill mewn amdano fo sefyd y gwreiddiau clasurol Ewropeaidd yn yr hen Rhufain a'r hen Roeg, ond hefyd yn achos Goronwy Owen a Morrisiaid, gwreiddiau Cymreig o ran hen farddoniaeth Gymraeg hefyd yn de. Yeah. Felly, na fo. Ond o ran na ni drafod dylanwad Goronwy Owen hwyrach ar y diwedd, ond wrth fynd hebio, bwysig nodi bod y cerddi yma, dyn ni wedi bod ni trafod, i gyd wedi cylchredeg mewn llawysgrif, mewn llythyr ac yn y blaen. Mi fysa gwaith Goronwy cael ei gyhoeddi maes o law, am y tro cynt yn y flwyddyn 1763, mewn cyfrol sy'n dŵn y teitl o diddanwch teuluoedd, ond erbyn hynny, roedd Goronwy wedi gadael, wedi mynd draw i Virginia, felly oedd wedi dechrau cael enwogrwydd go iawn ar ôl o adael Prydain. Ond gyda llaw, ti'n gwybod pwy oedd yr argraffydd gyhoeddodd y llyfr yna, ond yr antiliwtiwr Hugh Jones y Langwm, Cyfaill y pod! Ie, yn union, felly gweld yr holl, cyd-gysylltu yma, sy'n rhaid diddorol. Ond hefyd, dyn ni'n gweld Cymdeithas y Cymrodorion yn wedi gyda'r Cymru cyfoethog yn Llundain yn hybu'r gwaith ac yn y blaen. Ond dyna ni. Felly,
nawn ni, mae'n well i ni droi at y dyfyniad ola, sef cer gyfa. Dwi am orfodi i ddarllen cywydd cyfa, os yw amser yn caniatau, neu le na ni ffeindio'n ffordd. Sef, cywydd sgwinodd Goronwy Owen tra oedd o'n gweithio yn yr eglwys yn Northolt yna, o'r gyrion Llundain ynde. Ac cywydd y gwahoddiad ynde, a'r rhaid i fod wedi anfon, wedi dan y gerdd hon, y cywydd hwn, mewn llythyr o Northolt at ei gyfaill yn Llundain, William Parry, da. Ac un o'r cymrydorion yna, un o'r cylch yn o Gymru cyfoethog yn Llundain oedd William Parry. Hefyd o Ynys Môn, ynde, felly oedd hynna'n ddol yn rhwngthyn nhw, de. Ond mi oedd William Parry yn ddiddorol, de. Mi oedd o'n gweithio, oedd gyda job bwysig, de, swydd bwysig. Oedd o'n gweithio fel dirpwy rheolwr y bathdy brenhinol, y Royal Mint, yn y tŵr gwyn yn Llundain. Felly'n llythrennol i waith oedd goruchwylio'r broses o greu arian, ynde, yn y tŵr gwyn yn Llundain, de. Ac oedd o'n ddyn diwylledig hefyd, llyd, yn y pan oedd Goronwy yn meddwl fysa cywydd yn apelu ato fo. Oedd o'n ysgrifennydd cymdeithas y cymrydorion, felly dim yn ei ynghylch y cymrydorion Llundain. A felly dim o fo oedd Goronwy am i'w gyfaill ddwad a gadael Llundain a'r holl lygredd a pob dim yna, a dod allan i'r wlad i fwynhau seibiant yn Northolt, neu Northolt fel mae'n dweud yn Gymraeg, gyda Goronwy hun. Felly mae'r cywydd hwn, mae'n arddangos, safona Goronwy o ran y gynghanedd a'r hen fesur caeth hwnnw y cywydd yn ysgrifennu fel beirdd gorau Cymru'r Oesau Canol, ac hefyd o ran aesthetig, dyn ni'n gweld yr awgwstaniaeth ar waith. Mae'n darlunio'r bywyd da wrth iddo ddisgrifio be geith i ffrind os di o'n dod draw i aros efo fo. So rhaid ni ffeindio'r ffordd, i ddechrau darllen rai cwpledu. Mi ai neidio fewn. Dwi wedi rhoi fy sbectol ar hwn, achos mae'r prent yn fan. Parry fy nghyfaill puraf, dyn wyt a garol diw naf, a gŵr wyt y mwynwr mae, gwir fwyn a garaf unau. So ni stopio fyna, felly mae'n ei gyfarch, fel ydych chi'n disgwyl Parry, de, reit yn syth bin, fy nghyfaill pura. Iawn, dyn wyt a garol diw naf, iawn, maen nhw'n Anglicaniaid, maen nhw'n grefyddol, mae Goronwy yn offuriad, mae'n sôn am ddiw yn syth bin, a wedyn gŵr wyt y mwynwr mae am rhagenw meddiannol, fy mwynwr i, ynde, y mwynwr rhywun sy'n gweithio fy mwyn, efo arian ac air, ynde. Yn waith bob dydd, felly fy mwynwr un, gwir fwyn a garaf fyna, ynde. A wedyn, mae cwplau nesaf yn dechrau sôn am lle mae'n byw, ynde, mae'n gwrthgyferbynnu Llundain yn Northolt. A thyn Llundain ŵr cain cu, ond gwirion iawn dy garu, ond tost y didoliad hwn, gorau fai peth nath garwn. Dithau ni fyny deithiaw, o dref hyd y Northol draw, i gael can, beth diddanwch, a rhodio gardd y bardd bach. Swydd hyd y flwyddyn yw troi o gylch y tŵr gwyn, a thori bathu arian, sylltau a dimeiau man. Dod i'th fynt, na fydd gryntach, wyliau am fus Wilym bach, dyfydd o fangre difwg, gad nef y dref a'i drwg. Dyn ni wedi trafod hyn o blaen, mae'n y ffrwd hir o ysgrifennu yn Gymraeg am y ddinas ddrwg a gwrthgyferbynnu'r ddinas ar wlad, ynde. A dyn ni'n gweld, mae'n mynd yn ôl yr Oesau Canol i'r rafa, mae'n gywydda'n canol trefiol i, a dyn ni wedi gweld yn yr 1115 beirdd fel Richard Hughes, Cefn Llanfair, a Sean Teeter oedd yn byw yn Llundain ac yn gweithio'n llys y Frenhines Elizabeth ac yn dod nôl i Gymru ac yn gwrthgyferbynnu'r ddinas ar wlad ac yn sôn am yr holl broblemau yn Llundain i bod nhw hefyd yn amlwg yn mwynhau bywyd yn y tafarndau yna. Felly gweld, y ddinas ddrwg. A'r pyrdeb cefn gwlad a'r ysbrydoliaeth versus y ddinas ddrwg. O'n i'n darllen rhywfaint o stwff Alun Llywelyn Williams, y bardd Cymreig o'r 1930au, oedd yn tantro'n erbyn yr rhagdybiaeth gwrth-bwysig
mewn llenyddiaeth. Dadal Cymraeg y prif o'r concret yn sgil Steddfod Caerdydd ddiwedd y 1980au. Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl mod i'n istaf yma wan yn hen swyddfa Aled Williams yn y Mangor. Dyna fo, ac oedd Aled Williams yn perthyn i fi, felly dyna ni... Hen ewyr, di. Yn hen ewyr, di, yna ti. Diddorol, gawn ni dod at hynny am Pennod 375 o'r hen iaith. Wedi clisnodi'r thema yna nas ar wlad sy'n rhedeg trwy ganrifoedd o lenyddiaeth Gymraeg. A dyma ni, mae Goronwy yn ei hwylio, dydy. Fangred du fwg. Mae Llundain yn fangre'n lle du ac yn llawn mwg yn da. Y dref a'i drwg yn da. Ond reit ar dechrau dar yna da, mae'n dechrau disgrifio yr holl bethau y bydd y ddau gyfaill yn mwynhau efo'i gilydd yn wrthod. I gael can beth diddanach a rhodio gardd y bardd bach. Fel can, felly mae'r bardd yn canu, mae'r ddau am fwynhau cerddoriaeth a barddoniaeth, ac mae'r ddau yn mynd efo'i gilydd yn y Gymraeg, wrth gwrs. Ond wrth gwrs, os ydych chi eisiau bod yn ôl-fodernaidd ffasiynol Richard, dwi'n gallu dweud bod y testyn yma yn hunan gyfeiriadol mewn ffordd, achos mae o eisoes wedi sgwennu cerdd iddo fo. Mae William Parry wrth ddarllen y gerdd hon yn mwynhau can Goronwy yn barod yna. A wedyn rhodio gardd y bardd bach. A un o'r pethau fydden nhw'n mwynhau yn o wlad, cerdded o gwmpas gardd Goronwy Owen. Wan ta, dim yn ni'n ddechrau gyda'r thema Awgwstanaidd yn disgrifio bywyd da. Mae crefydd yna'n barod, mae barddoniaeth yna, ac mae'r ardd yn rhan o'r pleser. Ac yn ogystal â hynny, fel gwelid i nes ymlaen, mae'r ardd yn troi yn drosiad estynedig. Mae'r ardd yn drosiad ar gyfer y bywyd da. Cyd pwys, gyda phob peth yn ei le, a'r garddwr wedi gofalu am bob beth yn yr ardd. So, ti eisiau gwneud ddarllen? Dwi'n gobeithio bod chdi'n cadw llygad ar yr amser, Jerry Hunter. Ci eisiau gwneud? Nefydd Richard Martin ar yn hola ni eto. A chroeso calon onest, ddiddichell, pa raid gwell gwest, a ddawaf pam na ddeu, ychwaneg ddyn teg i ti. Ceir profi cwrw y prifardd, ceim gomio wrth rodio'r ardd, cael nodi o'n cain adael, gwyrth Ddu, mewn rhagorwaith dail. A diau pob blodeuyn, fel bys a ddengys i ddyn, ddirfawr ddymderoedd arfaith, diegwan ior, Ddu a'i gwnaeth. Blodau'n air deganau gant, rhai gwynion mawr o goniant, hardded wyt ti'r lili lan, lliw'r eira i'w llawr arian, cofio'r it giro cyfoeth, selyf y sidanbrif doeth. So, mae'n hyfryd yn mynd gwrth gyferbynnu'r arian mae gyfaill yn ei greu yn y bathdi yn Llundain a'r bloda, a mae'r bloda fel air degana ac arian yn de. Be di cofio'r it giro cyfoeth, selyf y sidanbrif doeth? Be mae selyf yn golygu fyna? Un o'r hen gymeriadau clasurol, de. Reit. So dyna ti'r... Fel ti'n dweud, dyna'r cyfeiriad clasurol yn dod allan o yna. Llynaf yng nghyfaill anwyl, ddifau gwers i ddof a'i gwyl. Mae'n hyfryd ydy. Mae hwnna'n gwyrth Ddu mewn rhagorwaith dail. Mae'n hyfryd iawn. A mae pob blodeuyn fel mynegi'is, fel bys yn dangos mae Ddu a gwneud yn da. Di'n dychmygu blodyn yn... A diau pob blodeuyn fel bys a ddengys i ddyn, ddirfawr ddymderoedd arfaith, diegwan ior, Ddu a'i gwnaeth. Ond hefyd cyfuniad o bethau yn da. Iawn, crefydd, mwynhau'r ardd, ond yn y cwpled arall yna, ceir profi cwrw y prifardd, ceim gomio wrth rodio'r ardd. Felly fe nhw'n cerdded o gwmpas yn mwynhau'r ardd ac yn myfyrio ynghylch y ffaith bod yr ardd iddyn nhw, fel Cristnogion Selog yn dangos mae Ddu sydd wedi creu pob beth, ond hefyd mae'n mwynhau cwrw hefyd yn yr ardd. A falle bod fi'n hollol anghywir, ond dwi'n licio, mae yna chydig bach i fi o leia o adleisio Dafydd ap Gwilym, gwyrth Ddu mewn rhagorwaith dail. Mae'r syniad na'r gwaith. A'r cyfeiriadau dwys selyf, nid clasurol o'r hen Roeg a Rhufain oedd selyf, ond Solomon yn yr Hen Testament, yn o'r Beibl,
Selif doeth yn dweud, rhywun doeth iawn fel arfer. Felly dwi'n gweld y gyfeiriadaeth, feiblaidd, a'r thema glasurol yma hefyd. Ia, hollol. A llawer iawn o bethau felly. A wedyn, iawn ni ymlaen i'r diwedd os amser. Does gen i ddim mwy, Jerry. Na, goes? Na, goes. Dwi'n gael ffan. O, dwi'n gael. O, na i neidio, mae'n gywir hyn, na i neidio'r diwedd wan. I fi wneud hynna, chos diolch yma. Wedi disgrifio rhinwydda'r bywyd da yn unol ar aesteteg Awgwstanaidd a cheisio darbwyllo i gyfaill i ddod i fwynhau'r holl bethau, cwrw, barddoniaeth, yr ardd, a myfyrio ynghylch crefydd hefyd. Wedyn, mae'n troi i olygon tuag at farwolaeth a mae'n dweud, ond cyn bedd, dim angweddi, amen dwed gyda mi, felly mae'r ddau'n cydweddio mewn ffordd, yn sôn am ddiwedd oes, yn mynd ymlaen, a wedyn mynd yn ôl cyn marwolaeth i fôn yn cynefin faith. Mae'r ddau o Ynys Môn, felly mae'r ddau yn gweddio yn dymuno i gael mynd yn ôl i fôn. Diddan y fydd o'n dyddiau yn uno fuddio, ddidol ddau ar dydd diwr o amser da, a derfydd ddau'n cyd-yrfa, fel ffrindiau agos sy'n byw cyd-yrfa, maen nhw'n cyd-deithio trwy fywyd gyda'i gilydd. Crist yn nef a'n cartrefo, wyn fyd y ffoed hynny fo. Felly, yn dymuno unwaith eto mynd yn ôl i Ynys Môn ac yn gwybod ei gyfaill yn meddwl ar un peth ynddo. Felly, mae yna gymaint o gerddi cain iawn gan Goronwy Owen, cywyddau awdla, maen nhw wych o pwynt i afal ar y gynghanedd a'r mesurau, ac maen nhw'n bethau cain iawn o ran y ffordd mae'n gweir themau trwyddyn nhw. Rhaid i mi ddweud, dwi'n mynd apelio gymaint atai, ddim yn cydio yn yr ysbryd gymaint, mae'n rhywbeth mor urddasol amdano nhw, ond dwi'n gweld y gneud yn nhw, ond fy chwaith i, a dwi'n siarad o safbwynt rhywun gerodd i fagu yn ystod ail hanner y gynfed ganrif rhywsut de. Ond mae'n fardd hynod bwysig. Pan mae'n sôn am farddoniaeth Gymraeg y 19fed ganrif, dyn ni wedi trafod pwysigrwydd Pant y Celyn fel bardd a ddechreuodd bennod newydd trwy gefnu yn gyfan gwbl ar yr hen awen Gymreig a thrwy gefnu yn gyfan gwbl ar y gynghanedd ar mesurau caeth ac yn y blaen. Ond dyma Goronwy Owen yn gwireddu delfrydau cylch y Morrisiaid trwy afal yn yr hen safona, yr hen grefft gymleth honno, yn ogystal ag ar y ddangos yr Awgwstaniaid. Ac yn sicr mi fysa, fel mi oedd emyn y Pant y Celyn di cael dylanwad hirhoedlog o ran emynyddiaeth Cymru mi fysa barddoniaeth gaeth Goronwy Owen yn cael dylanwad hirhoedlog, yn enwedig yn y ganrif nesaf. Erbyn ni gyrraedd y bedwarydd ganrif ar 15, a gyda'r mudiad eisteddfodol yn magu stein, gyda y Cymdeithasau Cymreig yn Llundain, y Cymreigyddion, yr enghraifft yn dechrau noddi eisteddfodau, eisteddfod y ddenu, eisteddfodau y Magacw yn Llundain, a wedyn wrth gwrs erbyn dechrau'r 1860, mae yna eisteddfod genedlaethol go iawn yng Nghymru. Ond erbyn hynny, mi fysa barddoniaeth Goronwy Owen yn cael ei choleddu fel mincnod y beirdd oedd yn cystadlu yn y Steddfod, rhai oedd yn ceisio sgwennu cywyddau awdla ynde. Felly dwi'n meddwl, Alan Llwyd sgwennodd gofiant mawr i Goronwy Ddu efo Goronwy Ddu, ddedodd mae Goronwy felly oedd tad yr Eisteddfod fodern i'r raddau helaeth iawn, o safbwynt y farddoniaeth gaeth yn yr Eisteddfod ynde. Ie, diddorol iawn, Jerry, ond hefyd yn diddorol, mae rhaid i ni drafod hyn eto rhywdro, bod o ddim yn gafal yn eich di yn yr un modd, bod o ella ddim digon o enaid i chdi, ti'n fwy o foi punk rock yn dweud. Ydw, yn y bod, i'r idiot, hollol. Ddim prog rock fel Goronwy Owen. Beth bynnag, diolch hynna, Jerry. Nes i fwynhau wrando ar neu dysgu hynna ar ail dro, felly diolch iawn i ti. Cofiwch da chi, rhaid eich sy'n gwrando, bod Jerry yn darparu talfyriad Saesneg o'r podleiadadau yma ar nation.cymru sydd yn wirioneddol gwerth i ddarllen. Da ni'n gwerthfawrogi'n fawr os da chi'n rhoi gwybod i bobl am fodolaeth y pod. Does gennym ni ddim cyllideb ysbysebu, does gennym ni ddim cyllideb, felly da ni'n dibynnu arna chi wneud hynny. Da chi'n gallu dweud wrth bobl fod byd enw'r yr hen iaith, y byd i le, medda fi.
Mae mhen wedi drysu. Mae'r heniaeth ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Dyn ni ar gael ar YouTube. Dyn ni ar gael, lle mae modd gwylio ni hefyd. Dyn ni ar gael ar bob tro yn gyntaf. Dych chi'n gallu dweud wrth bobl bod nhw'n gallu just neidio fewn i'r dwsina lawer o hen benodau sydd ar gael bellach. Sy'n rhaid dilyn nhw yn ei trefn. Neidiwch i fewn at beth sydd o ddiddordeb. A gyda hynny, dwi'n meddwl cwbl rai fi wneud ydy diolch i Richard Martin am recordio, diolch i Jerry am ein tywys ni, diolch i chi randawr am wrando a reid esgus i ni wneud hyn. Gobeithio fydd y coblynod ddim yn amharu ar recordiad penodol yma, a gyda hynny, hwyl am y tro. Ac hefyd, cyn mi ddeud hwyl fawr, mae rhyw beth bach gwahanol iawn yn eich disgwyl tro nesa. Mae'r bennod nesau'n arbennig iawn ac wedi i recordio mewn lle annisgwyl iawn mi. Tan hynny, hwyl fawr. Hwyl.